Hola youtubers y no youtubers, estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a hacer unos fogotes, estamos con el equipo francotirador. Aquí tenemos a Emiliano. Hola. Aquí tenemos a William. Hola pros, ¿cómo les va? No se ve Buenas nada, noches. pero está bien. Y aquí se ve a Joaquín, que no se ve nada, bestia. De todos modos, suscríbanse a mi nuevo canal, Electro Music. Voy a hacer videos de música y eso. Dale like, suscríbanse a mi canal. No le hagan caso. Ah, bueno. Y Emiliano lo va a aprender. Préndelo, Emiliano. Tú, como eres el más valiente. ¡La bola, güey! Listo. Malito. Está aprendiendo algo, creo. Se está aprendiendo, no. Ay, caigo. No sé qué había un perro. ¿Está aprendiendo? ¿Qué está pasando? ¿Qué está aprendiendo? No. Ya le pago. Ya lo quito. No, pate. A ver, no, pues. pate. Primero, Espérate. Emiliano. Vamos a hacer. Pate. No, hay un truco que yo me sé. A ver, pues, enséñalos. Ah, sí puedes hacer ese truco. A ver, ¿qué hacen? Mira, aquí yo dibujé al Granny. Mira, Ay, nos aquí dibujé al queman. Granny. Ay, ándale, ahí está. Wow, es como una estrella. Tengan cuidado porque luego nos... Cacha. No, ahora prenden esta, prendan esta. Prendan todos, ya nos acomodamos, dale, préndalo. No, ya, ves con esas. Lo vamos a Ya, hacer desastre. con estas no. Ya pues, préndala. Préndala. Espérate, que pase el carro. Miren que pase el carro. Se cachan. Bueno, rápido, ya pasó. Apúrate antes de que venga otro. Miren. Miren. Ay, yo me voy para atrás. Ay, yo también. Me mata. Ten cuidado, porque si se vuelan y nos cae encima, este me lo está saltando como un conejo. ¡No! ¡Punche!